khảu phủ hương sing. Pay au nhăng cô xả liệt linh đô, pay au cảy hương sing liệt tam, pay au năm thiên đại sao, pay au năm thiên tao đại vi. Mở ra xem gấp theo cái lối kia, cắt phát là được mà. Pay au nhăng thong Phật phải hạc lô, pay au nhăng thong Phật phải keo, pay au nhăng thong teo phải mơ. Pay au păng phai mơ khân khải kiu mau nê, păng pha pay khân tăng kiu khải, kiu ăn khải pô peng, kiu ăn mau pô thâu. Pô thâu ho leng dang pô cha hâu qua đang chắt sô cung nai lô, 54 pi lả lin tô ya. Pay mơ nhăng lông phết lảu luông, pay au nhăng lông chôm lảu đao, pay au nhăng lông páo lảu an, pay au nhăng lông cổ khảu than lông ban bố ngong. Em chào anh Ngọc. Thầy Zalo. Anh không được thầy. Pay au nhăng lông cổ kim ngân nô, pay au kỉ đôi bấm vàng bạc, pay au nhăng lông ngân xin bạc, pay au kỉ vàng bạc xin cân na, pay au cổ kim ngân xin phàn na. Pay au nhăng sư phước lông thêm, pay au anh, ôi, anh cũng được. Pay au nhăng sư phước lông thêm đô, pay au nhăng sư kheo, vư sư đen lông đôi, pay au nhăng hênh tái thái thân, pay au cổ hênh nhân thế an na. Pay au nhăng lông cọc khảu an đô, pay au nhăng lông bản chế chạy, pay au nhăng tư phúc lên pha, pay au nhăng tư đà lên o ma. Pay au nhăng vong đen vong đao, pay au nhăng vong đao đủ đưa đê, pay au nhăng vong đen đủ đảy. Vong đao mà đủ đảy còn thơ đơ, vong đen mà đủ đơ còn mòn. Cháu chào chú Thiết nhá. Pay au chặt pét ăn lơn ngoa là thị phung, pay au cẩu pét 10 ăn lơn luông là thị vàng. Pay au nhăng khó vàng khó bạc bà sing, pay au khó kim mơ khó là ngân bà đi. Pay au nhăng thiu lê bà sing là pay au nhăng thiu pang là bà đi ơi. Pay au nhăng cẩu vàng tê pơ lan na, pay au cẩu kim cẩu ngân pay khân tăng têm số. Pay au nhăng phai thay đỏ đỏ khăn, pay au nhăng sam phai đa đăm lô na vi. Đon vi mơ cẩu số cẩu tên ê, đon vi au cẩu số cho nghi em, đon khăn au cẩu tiền cho sang. Pay au nhăng lông khải bấm pang, pay au nhăng lông tăng bấm lê, pay au nhăng tham phăn cày cổ tham pô cày theng. Tham phăn cày cổ này khăn leng lô, tham pô cày theng này khăn ang. Pay au nhăng lông cô cải quan, pay au nhăng lông bấm cải trên na. Pay au nhăng quan quỷ tổng na, quan ca tổng hảy, quan quỷ bạc đơn, quan loi bạc bội, quan quỷ tổng na, quan ca tổng hảy. Pay au nhăng quan máy pay tang, pay au nhăng quan sai pay thảy, quan máy pay thảy đang, máu lang hánh nhân pay thảy mình. Pay au nhăng cẩu vươn bóc sung ma lô, pay au cẩu vươn hoa đao sung khảu, sung khảu nong bóc ho, leng dang đang năm chai la, nhị số cung đây 24 pi la đến tôi. Pay au nhăng pét thạc tai tang lê, pay au nhăng pét keo tai lô, pét thạc tai lô lông cẩu vang đon quan, pét keo tai tang lông cẩu. Mi chá là? Hả? Pay au lô pét thang tai lô lông pa lông cau vàng đon phan nê pét keo tai tang lông cau kim cau ngân la đon vi a. Pay au toi cha ni hên văng lô, pay au toi cha nai hên hại. Pa đi pay lông hại pơ khoăn, pa nai pay lông văng pơk vi a. Pơk au vi pô peng ác thả au khoăn pô thâu a. Thầy cơ nhai gì đấy? Ai a, lơ, pay au nhăng lông cổ bương lăng lô, pay au nhăng lông châm bương lai. Tai ta hó a, tai ta hó lương giang, tai ta hó a. Tai ta hó vi giang bương lăng ma hó nông hó a. Tham tai ta lô nhăng mi khâu nu chê tai ma nê tham bương lăng nhăng mi phăn cay va tai đảy. Tai ma khâu nu chê khao va lô tai ma phăn cay va khao mu a. Khao mu bók kin ngai, khao mu va kin lâu a. Pay au nhăng lông tui kẹo tui thương nê pi nong dù lươn thế đồng thương a. Anh em họ hàng dù lươn đồng là thương đê ma. Tang cơn mi tui kẹo tai ma, tang cơn mi tui thương hoa qua mắc mảy tai đảy a. Tui kẹo ma khân khai a thẻo pang lô, hoa qua mắc mảy lâu bia nước ngọt pay khân tang thẻo lê a. Pay thẻo lê a, lẻng dang pay thẻo la pang vi hó a. Pay au nhăng kem nhất kem nhị, pay au nhăng kem pi a, kem nong lô, kem pi lông pay con a, kem nong lông a, pay thẻo a. Thong lê mi, thiêu lê mi a, lai mon lô, thiêu pang mi lai mon lai dương a. Lai dương cak lô khiêu a, pay đô nê, lai mon cak con a nắm pay leo a. Pay lê bô hư lê lo ra tang, pay pang bô hư pang lo ra teo a, lê nai bô lo ra teo a, săng păn a. Pang nai bô lo ra tang săng son a, làm ở đâu vậy? Cháu đang làm ở Đồng Nai. Ô a, pay lê bô hư lê a, đon tang lô, pay pang bô hư pang lo ra teo a, lê nai bô lo ra teo a, săng păn a, pang nai bô lo ra tang săng son. Tao khiêu kông pay lê a, khâu tha con nạp kông pay pang khâu na, lê nai mơ khân khai đủ sao, pang nai mơ nắm ma tao dai ha na. Lê nai mơ khân khai pang cong, pang nai pay khân không ra ngại, đạp lai thiêu lê hư ba sinh a, pang mơ thiêu pang hư công sinh, ba đi ơi a. Ô, lê nai mơ khân khai kiu mau nê, pang nai pay khân tang kiu khai, kiu khân khai pô peng, kiu khân mau pô thâu a. Em cảm ơn chị nhá. Pô thâu hó lẻng dang nê, pô chang hảu qua nang la nhờ, chặt số kông nai a, chặt lê, 50 pi la lên tô a. Lê nai mơ khân khai đon khoăn, pang nai pay khân tang đon vi. Lê nai mơ khân khai pô ba, lê nai mơ khân khai cắt câu nê, pang nai pay khân tang cắt khạc. Lê nai mơ khân khai cai qua an, pang nai pay khân tang cai chên na. Lê nai mơ, ô a, hổ kín nói nói. Lê nai mơ khân khai a, đon khoăn, pang nai pay khân tang đon vi. Lê nai mơ khân khai tiệp câu lô, pang nai pay khân tang tìm số a. Lê nai mơ khân khai pù va nê, pang nai pay khân tang đa pù bò, pù au thảu cóc bò khảu na, pù au thảu cóc va khảu măn na. Tai ta nhăng mi khảu phước tai ma nê, bương lăng nhăng mi khảu than la tai đảy, khảu phước tai ma vơ khân khai pù va la, khảu than tai ma pay khân tang pù bong a. Pù au cóc bóc nai hư na nê, pù au cóc va nai hư măn na. Pay nê mơ khă nả khai cảu yên, pang nây pay khă nả tẳng cảu mà an nả. Cảu mưa tu lươn đảy minh pek, cảu mưa chả sek đảy bình an nả, tu lươn đảy hom bok, khi cóc đảy hom van đô đảy hom sa xiên ni yên, gia đình đảy bình yên mãi mãi à. Lô khiêu cũng mây lê tơi nơ ơi, con nam cũng mây pang tơi tạm, pay lê mà thưng tỉ thổ công đô pay pang mà tơi đất đông thành vàng nả thổ ti à. Lô khiêu pay lê bô pay đai lô con nam pay pang bô mai mư pay pau nhăng, nhăng mi ngân xin pạc, nhăng mi kỳ vang bạc cả xin cân, nhăng mi cô kim ngân xin phá nả. Nhăng mi là thư phớc lông thêm, nhăng mi thư kheo, thư đen, thư chưng, thư đăm pay lông đôi. Nhăng mi là hanh tại thầy thân hanh nhân tỉ hà nả. Tó ti vợt mư mà lông tăng lô công sao răng mư mà lông au, au mư khảu tung hỏi bô hai à, au mư khảu tung hai nả quay à. Khay lô đặt sa pa khăn đip lung mà pin cảu, păn đau kỉ khăn mở mà thêm mà thêm thêm kỉ khăn leng mà hư à. Các binh mã phủ khăn, các binh quân phủ vị phủ vị à, cảu số khăn lăng mà đôi nà mà bản quan cảu tên khăn lăng đoan đôi hiểu à. Cũng màn thêm bài. Đốt lần nữa. Xê lê mà thưng pạc linh kê lô, xê pang mà thưng mẹ linh số, các quan quan nhà linh, thêm tân bảy đứa ngày tân ba. Lô khiêu xê lê bô quả đai nê con nam xê pang bô quả đai quả pau, nhăng mi ngân xin pạc, nhăng mi kỳ vang bạc xin cân, cô kim ngân xin phan nà. Pang linh kê thưng nà mẹ linh su lô các quan quan nhà linh, đêm tân bảy đứa ngày tân ba. Bớt mư mà lông thẳng, răng mư mà lông au, au mư khảu dung hỏi bô hai dung lai nà quay, khay đô hư binh chủ xê pang, khay tăng hư binh quan quan nam xê lê à. Tô pay các lô khiêu phung sang lô nở pục phản mà ching mi lẩu, nở pục ching mi lẩu khao ngai, nở pục ching mi ngai khao hư à. Pang linh kê đơm nà mẹ linh su lô khay lô hư binh chủ xê pang khay tăng hư binh quan quan nam xê lê à. Lô khiêu xê đảy lê khỏi mà quan nam xê đảy pang khỏi lai à. Đi ngựa các bà ơi. Pay mà, pay mà, pay ngựa. Bêu mông mơ căn nọc chỗ tông, bêu hương va mơ căn đan chỗ tay ơi à. Tao vinh pay phúc lô con quan, tao vinh pay tóc tang con chỗ, tao vinh cất cờ tên tới bương lăng tân mà, thải mưa cờ tên tới bương nà tân vinh à. Chắng khai dung ba sinh nà ba hôi à, ba hôi khỏi ta lì, quần quan kẻo lì lì đồng dài, vinh tu khai tộc khai tân vinh, vinh quan không tơ không tân mà ơi à. Lô khiêu tân mà ác sĩ pang lô con năm tân lô than tỉ lê à. Xê lê ốc thô tỉ đa qua, xê pang ốc công thảo đa gôi à. Thô tỉ mà lô khiêu thô tỉ coi thông thả chơ băm lô công thảo coi thâu dâu chơ cô à. Thô tỉ cắt lô khiêu công ta, nà pô phan mà chinh mi lô à. Nà pô chinh mi lô khao ngai lô, nà pô chinh mi ngai khao hư, thô tỉ mà hết tóc tăm lô, công thảo mà hết pô tăm tang lô, chỉ linh hư vinh quan, ta con nam xê lê à. Con năm xê lê pang là coi lai ơi à. tang tốc tang sể lê. Sể au si ha ăn đơn luông si vàng. Sể au kho kim mơ kho ngân ba đê. Sể au nhăng siu pang ba đê ơi. Sể au tham cau kim cau ngân pay khân thang tim sổ. Sể au nhăng phai đăm đon vi. Sể au nhăng lông thang băm lê. Sể au nhăng khám phủ cay theng. Khám phăn cay theng nai khăn a cơi. Sể au nhăng lông băm cay xin. Sể au nhăng côn sai pay Thái ơi. Sể au quan ngo loi na mày. Sể au nhăng quan cả tông hay ơi. Sể au nhăng pet keo tai lô. Sể au toi cha nai hên hải. Cha nai pay lông văng phượng vi. Au khăn phủ cha hâu qua đang chia tổ. Cũng đảy 50 pi la linh tôi. Sể au nhăng lông chăm mương lai. Sể au cu măng may hoa qua. Sể au cu măng may moi dơng. Sể au nhăng kem pỉ kem nong. Kem nong nả tê theo. Hŏk păng mì lai mon lai dơng. Lai mon cang pinh quần sể leo ơi. Sể păng nả hư păng lỏ nả tê. Păng nai nả lỏ nả tang thăng ton ơi. Qua nả tang tong tang sể lê ơi. Sể păng khăn tong nả am bì. Áp păn au cau tin nả cho sang ơi. Áp păn cau tin nả sang đang khăn đang lơ đôi hiếu. Bình xin cũng ngắm phản đa rồi nha. Quân tang tóc tang sể lê ơi. Sể păng pay khân mương cang keo. Sể păng khân cang pinh cô may cai. Sể păng khân cô may đôm may khai. Khai nai khai bô pha bô phơn. Khai nai khai căm tả tô may cai nai cai căm tả tô ba gơi. Quân tang tóc tang pay tên. Sể păng phi lục nam đảy kho. Sể păng au tư nam đảy lư. Sể păng tang lư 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 tư lư lên ra. Phủ cha hâu qua đang chặt tô, phủ đa ya, 50 pi ra đến tô. Sể đao nhăng khăn chụp khăn tham, sể đao nhăng tham khăn chụp thè. Khăn đơi bố đơi lông lông na thái sương ma du. Làng may lông đu hào. Kim may bố sư kim, kim may bố sư đin đau du. Đin may bố sư đin đau nhăm. Làng may bố cân tha ya. Lục bọc lục tô tắc điệp lai. Lục lô du thanh cam điệp lai điệp qua. Nằm thang phải khăn ta man đi. Khăn ta tao khăn lục khăn nan tay mưa leo. Khăn nơi bố đây phải thang khăn tăng lăm. Làng may thang lục thang. Làng đau du con đau tinh tay. Làng đau du con đau yêu tô. Thầy đô con nam đau tô tai. Làng đau tiếng bay tô man ngai nhăng then. Đau tiếng thiếp lục minh tinh mưa leo. Phan phan ma đôi chô la tên, mẹ tơi khăn đôi la đi ơi. Không tao Bom cô cay theng nai. căn ao. Pay au nhăng lông băm cai chê na. Pay au nhăng pưn sai pay thảy ya. Pay au quan ngó loi nả may ya. Pay au cau vườn hoa đao sung khảu a. Pay au nhăng pét a keo tai lô a. Tai tang đung cau kim cau ngân na đon a vi ơi a. Pay au toi cha nây hên hải a. Pa nây pay lông a văng pơng bi a. Khăn tô cha hâu qua đang cha la sô thảy 50 ki pi la linh tô. Pay au nhăng lông chăm bương lai a. Bương lăng na na ma ho với nông ho a. Tam bương lăng nhăng mi phăn cây ba tai đảy a. Phăn cây ba khảu mu a. Khảu mu ba khảu ba sing kin a lâu a. Pay au cu măng may hoa qua. Pay au nhăng cam hông la cau ngột na. Pay au nhăng kem pi kem nong a. Kem nong lỏ đê theo a. Chiu pang mi lai mon lai dơng a. Lai mon a cặc ping a quan quan a nắm bay lê heo a. Pay pang nả hư pang lỏ đa teo a. Pang nây nả lỏ đa tang săng son na. Pay pang ma khảu linh a chang o bê ma. Pang nây mư năm tao lai hà nao. Tao năm nhá. Pang nây pay khân a tang kiu khay ơi a. Kiu ăn a mau pô thâu a. Pang nây pay khân a tang cắt khắp. Pang nây pay khân a tang cai chê na. Pang nây pay khân a tang cau quan. Pang nây pay khân a tang pù bong a. Tao mơ cha sek tây pinh an a lươn đông nây mặt mẹ a. Dây hom chả thiện niên a, gia đình đây bình yên mãi mãi a. Nhăng mi ngân chên pạc, nhăng mi kỉ vàng bạc chên cân, nhăng mi cổ kim ngân chên pá an a. Từ kheo từ rêng pay lông đôi a. Nhăng mi la hêng nhân thế hàn a. Tao quan a răng mư mả lông au a. Au mư khảu rung hai nả quay a. Păn au kỉ khăn a mảư ma them ô them them kỉ khăn a leng ma hư. Păn păn a cau tên khăn năng loan đôi hiệu a. Các binh quân phù bì a. Con năm đủ tao quần là sai lê ơi a. Con nau thong lê khảu phiu vang đỉnh tông a. Tao binh cắt cờ tên tới bương lăng tân mà. Trong cái dục mà sinh là bà hồi nhà. Quần quan a kẹo lì lì là giống trai ơi à. Quan a không tô không tân mà. Con mam tân nửa san na tì lì à. Tì bang ọc tao quần là đã rồi à. Tao quần a coi thâu tao là chữ cổ à. Phản ꞌmá chính ꞌmí lảu. Lảu pốc ꞌcoi ꞌmí pang ăn sí. Lảu nhăng song tai lảu đu. Về đi ngơ em ơi. Về đi ngơ. Ai tong tang thế lê ơi à. Tê au 5 9 8 9 ăn tơ na luông sí vang. Tê au kho kim mơ kho ngân la ba đê à. Tê au nhăng chiu pang ba đê ơi à. Tê au tham cau kim cau ngân pay khân pang têm tô à. Tê au nhăng khoai đăm đon vi ơi à. Tê au nhăng tham pô cay theng à. Tê au nhăng cun sai la pay Thái ơi. Tê au păn ngo loi na may. Tê au nhăng pet keo tai lô à. Tê au toi cha nảy hên hai à. Tê au nhăng lông chăm bưng lai. Tê au cu măng may hoa quả. Tê au cu măng may voi đường à. Tê au nhăng kem pi kem nong à. Kem nong ma sí theo à. Chiu pang mi lai mon lai dơng à. Lai mon à cak binh à quan quan à nam sí leo ơi à. Tê pang na hư pang lô na teo à. Pang may na lô na tang thăng ton. Quan na tang tong tang na tê lê ơi à. Tê pang pay khân na păn đan. Tê pang khân păn sa tu ca la pinh lơ cơi. Tê pang lòng tông na la ngu hao. Tê pang lòng tông na ngu ta la xe la vi à. Tê pang au cau tin la cho sang. Tê pang ki lông lan la leng ho à. Tê pang au tư nam lên nơ à. Tê pang au tư đa phủ lên za ơi. Mê thâu hảư vi dang lô mê cha hảư qua đang nhị tô. 50 khí pi la lên tôi. Bình quân tăng tông tăng la pay xe tôi à. Tàu khăn ông hơ mà non ta gu hàu à. Păn lơi lơn phi nả mà du à. Ngài phi ngài tấm đê tôi à. Pha phi pha gu hàu à. Păn lơi à, cái này bố thư cải đầu du à. Đin này bố thư đin đầu nhằm à. Tang này bố cân phai ơi à. Tang này tang nhục sang à. Păn lơi du tang này đang lâu du đơn đông pin khay à. Păn lơi păn này lục lô lục khao lục cơi nhăng bên à leng la má tha pơi à. Păn thặp bao khăn lục khăn lan pay mưa leo à. Păn khăn cau tên khăn lăng lơ đôi hiu à. Păn khăn lăng lơ đá đôi à. Quan tang tau tang tê lê. Tang pay khân mương pang cai. Tang khân tang lông mương pang. Tê la, tê lê khân ha, tê pha lông la tụ băn. Tê pang khân tụ băn hảy ha. Tê pang pay khân keo pha phơng. Tê pang khân pha keo cắp mong. Tê pang khân tụ lăm ngay ngay. Tê pang khân pha băn song soi. Tê pang khân pha băn sét vi. Tê pang kỉ lông nam leng ho. Tê pang tự nam lên lư. Tê pang hảu khảu tên moi na. Tê pang hảu khảu tên cho tha. Ôi, tha hảu qua đang chặt khổ, cũng đây 50 kỉ đa đến tô. Tê quan tang tau tang pay xe. Khay lau tha đây păn coi lai. ơi, phúc au. Đi hả câu đăng tàu khảu, đảy đơ khăn ơi ơi, đi ơi ơi. Đi hả câu nâu. Đi hả, đi hả, đi hả, ơi, tham ong. Đi hả, tham ăn mà đi, đi đơ khăn ơi ơi, đi ơi ơi. Quan tàu sang tàu sang pay sen. Sai quan tàu câu sen cho sang. Quan ơi bố đây khẩn tham ăn mà du. Sang hay sang bạc bội. Sang tàu du lưng đông yêu tô. Quan ơi đây kín tiếng đang còn nam đeo tú lai ơi. Quan ơi bố ba cung bố thong bố ma cung bố hào. Hãy luôn còn nam đi phắn quê na. Quan bưng chiều pay tù ban nga nhăng then. Xe tàu ký chip lục minh ma leo. Quan phắn mà đôi chỗ là tê hê tê tôi khăn đôi là bi ơi. Quan phắn cầu tên khẩn đang lơ tê thôi. Quan phắn cầu tên khẩn đang lơ đa tôi. Quan phắn cầu tên ọc tha văn ngày ngày. Quan phắn đông tha văn đôi hi. Quan phắn đông tha văn đa tôi. Linh quan tang tông tang tê lê à. Tê pang qua tông na, cô phương na bơ thay ơi à. Tê pang ma túng năm cha tê na. Năm mơi ma cấm năm pên bàn na. Tê pang khảu vân hoa na tam ma. Tê pang ma tơng mương đăm tô lẻo ma lăn. Mơ cha tin leng ho. Cha tin du tính vàng khao thờ. Con năm mặt trong thầy bóng bảy bóng bà. Lư lua nhăng biếu bọc khâu cuồng. Tê pang ma tưa mương bông kè. Bô đăm ông kê du nưa cuồng khao tha ha cười. Lô kiều nhắc trong thầy nưa bảy bóng ba. Bô đăm nọc luông phung khâu ma đa đần. Con năm bêu hương ba khâu đôi. Tê pang khâu lươn đông khăn ang. Tê pang khâu lươn đông khăn. Tê lê khâu vay cắt tam bòi lô tê pang khâu vay.